Dadi déwék dadi tati kesah. Puang jero dini. Ngiring sapamargan Ida Sasuhunan. Sané mapesengan tabé pakulun. Ida Wising Gedé. Adané dini di jagat Ketrepeng Gedé. Wenang Semarang. Ida Sasuhunan ngelaraken anak ané sing ranjak. Yan buat kapradnyanan Idané. Dan penah waluya sakadi Betari Durga. Madué Ida madué sisia. Pamekas sisiané paling mautama ya nika Anggrek Sungsang. Serahina ngulik sadaging sastra ajiné, sareng aji-ajiné kuno, kaplajahan ban yadnya Anggrek Sungsang. Kéto masih I Prentakjana sing ada bani ring linggih Ida Sasuhunan. Nah, da pesan akéto. Pang sing kasep I Déwék Tangkil ring Ida Sasuhunan. Paling melah, ia Ni Luh Anggrek Sungsang jani kaukan lakar ajak tangkil ring Ida Sasuhunan. Dong Déwa Ratu. Nah, adin Mbok Luh, Luh Anggrek Sungsang Luh. Dadaban-dadaban déwék Luh, he. Nah, pang sing kasep tangkil Luh. Lautan-lautan Mbok suba ngantos dini Luh. Ingetan-ingetan swadarmané nak dadi sisia, men-men kénkén Luh lautan-lautan, Luh. Ratu Man Kéngkén, Luh. Oh, ayo, kita mah. Oh, lan kaingsun. Dong kapan Mbok doh Luh ngedep pajalan Luh nah lautan-lautan. Lautan-lautan to, apa ini lautan? Tan anyar watrisang kagenur. Anu, perwéntening ketepet. Dong Déwa, Ratu sing ada tuwutan duaning raos sangka jati. Duaning loka lawang, ada ning di jagat ketepet. Ada sisya desira yang satu. Nah, dadi sisya dini, sisya paling mautama. Kéto masih kesayangan dengan Ida Sasuna. Duaning luh ngelaraken angeluh anes pineranjana aji calonarang to. Rahating mawisesa sira yang sasuna. Ida Sasuna madurgama mawisesa. Karna limbakang sahananing aji kawon. Sarahina Ida Sasuna nglimakaken aji kaweruh to sareng-sareng sastra tulu tekén para sisyané ajak makejang. Mangkana juga. Kéto masih sarahina nunas ica ring Ida Hyang Wirawi ring Kahyangan Dalem. Memang kénkén lo dadi jaman-jaman pejalanan. Mapan anugon sira Hyang Sasu. Nah, sedeng melah pesan, mau masih kéto ngalih lo mai lakar ajak tangkil. Ida Sasu. Nah, yang kéto lautan pasti kasih sira lo. Nah, lautan-lautan, pang sing kesisip kan iraga lo. Ajahan pesan pejalan lo suba teka dini di ajeng Ida Sasuna yang kéto melang-melang ngalih tongos lo. Nah, lautan-lautan jani ngalih tongos bareng-bareng. Tangkil lo. Mamitan nugra titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga nyanggra sapedal Palungguh Ratu. Wali pangkacan ira. Sira wisya geni tan ana siksane. Yata sampun wus, yata angrangsuk kunang ikang pucan. Wiparayan nila mangké medal inggih. Arep agenu rasa bau rasa kelawan ini paliwaran. Oh, Om Bibi, paliwara niki. Dong Déwa, Ratu Anyi titiang, Ratu Sasuhunan. Wah, Om Nini sisianku Anggrek Sungsang. Singgih sira Hyang Sasuhunan. Aja, aja kita makarwa nunanin prayatna anyanggra ri sapamijil makaduasa. Duh kapan titiang tuna yatna nyanggra sapamijil Palungguh Ratu? Umawas-awas sira ingsun ri kanan-kanan kedatuang. Pasraman ganda abis marikanang wawidangan jagat Kesepeng Reges. Ainggih, durusang cingakan-cingakan Ratu Sasuhunan riki pawidangan Kesepeng Reges ring pasraman ganda abis. Antiang kabeh makué ikanang swarwa weletit ri kalaning apus. Ainggih, makué sayuwakti pratanjana tumatan kulité taler Ratu, disapungkal Palungguh Ratu. Ya, Ratu. Aja nunang yatna, aja nunang yatna, bisa makan. Siapa? Ada. Mun yén mingkéné yatri sapamijil maketuan. Angkadiang parab, angkadiang parab, atur tekap kéto. Sapamijil Palungguh Ratu, yaning argamayang titiang, tan péndah waluya sakadi Patmi Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Hah? Siapa ini? Tan péndah waluya sakadi Betari Durga angan Palungguh Ratu, Hyang Berawi. Singgih, sira sasuhunan. Men menawa mabener luir maka saturan wangsanaka. Wah, bener kadi lingsira, Kakang. Nini makarwa begitu. Aja, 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 kita amuji. Dong Déwa, Ratu boya ja titiang mamuji, Ratu. Punika kawéntenannyané. Menawa temu bener luir saturan te makarwa. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira wisa geni. Yan kadi puniki kawéntenan palungguh Ratu, nénten wénten purun Ratu, saling kipretak jana, tumata tumitit, pragali pragalun punika nénten wénten purun Ratu. Menawa temu bener luir saturan te, apa sawit yan samangkan? Aini, napi sané mawinan Ratu? Oh, nana lén risampun jepacan sira rami mimih. Oh, nyiwi maka ajah-ajah sira Dang Hyang Maha Guru Sri Walunata Muni Purwa. Aini, duaning palungguh Ratu sampun polih panugrahan ring Hyang Maha Guru. Ida Walunata Muni. Mangkana juga kanugrahan sira Hyang Hyang Betari Subagawati marikanang kayangan iki. Punika taler polih panugrahan ring Ida Hyang Subagawati, riki ring Pura Dalem Kayangan Ratu. Aji pangiwa sakti, aji pangiwa Siwa Durga, pangawé sidi mani marikanang antawardayan sira segeni. Aini, nénten wénten tios aji calonarang punika. Punika mawinan palungguh Ratu madugama mawisésa. Aini titiang. Maka sisian kusaliang makarwa begitu. Lah, ngadeg kita makarwa, ada kawingking, ada kawingking. Ingsun pada sedih. Inggih, titiang majah baosipun Ratu. Aksi, aksi, sadu aksi semah titiang. Mangdane titiang nenten keni cangkir bawa, punika taler paling Ratu. Mangda ngemanggihang kerahayuan. Om Swastiastu. Oh. Om kita sisianku. Anggrek sungsang muang sira nini paliwara. Ayo, Hyang Ratu. Pamulih, pamulih, semah kelawan Hyang Hyang Sinembah Nana. Nah, Luh, suba katrima semah Luh kelawan Luh. Sampun suksma aturaken anakmu. Inggih, matur suksma titiang Ratu Sasuhunan. Nanak sisian pesayang makruh begitu. Mapan sampun wus kanugraha di sira rami. Lah, ngajeng tumut pepadang ageng rasa lawan sira rami. Inggih, pakulun sasu. Kaliang pun, bohaninen akan rantaingan. Inggih Ratu, sane mangkin purun titiang matangkil. Napi sane mangkin wenten baosan mangda titiang rauh tangkil? Nanak kita sisianku. Anggrek sungsang mabener luir saturanta setepung pinariyuta tanana singsala. Nah, Luh, bener patakon Luh, matepung makeber sing ada pelih, Luh. Apa sawit sira rami bebe? Anyinengaken kita lamakana parek sadinane mangkin lawan. Nah, apa ane ngranayang Luh jani pang dinane jani pesan Luh tangkil. Anana leng menget sira rami meme ri kang sumpena ri kalih rahina sapunika. Dong Dewa Ratu duaning Palungguh Ratu polih nyumpena kalih rahina kinten. Mabener. Ngatanana len dagingin sumpena. Maka atnyan sira Sang Maha Guru walu nateng dirah. Yata tumedun ri iwulun marikanang. Aini nenten wenten tios bener Palungguh Ratu, Ida Hyang Maha Guru, Ida Dyah Walu Nateng Dirah, tedun mriki, Palungguh Ratu. Marikanang sumpena natanana len, maka pangasan, maka pangabden Sri Dang Hyang Maha Guru. Lamakana kasidan sira wisa geni anaur kapiutang lawan sira Sang Maha. Mangda prasida Hyang Palungguh Ratu naur utang, naur kaul, kinten Ratu. Anana len lamakana kasidan ingsun pangwalesaken suksekel ikanang Sang Maha Guru Bumi Pati. Mangda prasida Palungguh Ratu ngwalesang suksekel kayun Ida Hyang Maha Guru. Lamakana kita kamuruh wit ning uni purwa. Danana len pralaya dirah diraja. Pejah sira Sang Maha Guru. Sawitnyan wiwekan ikanang Prabu Kediri Diraja. Aini duaning dumun Ida Walu Nateng Dirah. Pademan antuk Prabu Kedirine, punika mawinan jagat Dirah pralaya, Ratu. Ringkana kagela-gela sira rami mimi. Ri pejah prasama sisian sira Walunata sida maurip meme marikanang tanah iki. Dong Dewa Ratu makasami, sisian-sisian Ida Walu Nateng Dirah nenten wenten sampun lampus kari Palungguh Ratu manten wenten riki sane mangkin. Uli mangkana mabener sakadi daging kanang kawenang sira. Bisa geni anaur kaul, anaur kapiudang lawan sira Sang Mangku. Aini, duaning Palungguh Ratu sané mangkin nyeneng. Pang depas Ratu mangkin wales niki, mangda naur kaul. Mangké kang kadi ampun. Wah, mapan kita pinaka tangan tengen sira wisa geni. Lah enak mangké angingkin kadi winaya lamakana kasidan mralaya ikanang jagat Kediri Diraja. Nah, duaning luh jani dadi sisia mautama kéngkén luh baik konayoné pangidang pesan jagat Kediri Rajané. Wong nyana luh. Mangké pomo kita lumaksana marikanang jagat Kediri Diraja. Amrihakena saluirengana wong rare kana. Manung ikanang saluireng wong rare marikanang jagat Kediri Diraja. Nah, pang dinané jani pesan, luh jani kautus kema ka jagat Kediriné. Jak matiang konyang rare-rare nak cenik-cenik gitu. Pilih-pilih yanana wang mabot sajeroning garba. Lamakana kasidan karuron sawitnyan kawiatnyanan. Nah, kéto masih yang ada nak beling-beling nyén luh. Jak pangidang pesan luh, jak ngamatiang di tengah basangé, nyén. Mangkana juga gawé kapiuta. Lamakana kanang wana. Janapada marikanang Kediri Diraja. Rebat kalan lawan kanang keluarga marikanang. Nah, kéto masih pangidang nguugan i pretak jana di keluargané jak pang niagan ya. Inggih, pamulun sasung. Pangkapan ingsun wihang aneda. Inggih Ratu, da kapan titiang purun tulak? Nggih, ingsun mipraya jumujung marikanang Kediri. Inggih sané mangkin titiang jaga Kediri, jagat Kediri. Kéwala ayun nani yata begitu. Gelaraken ikanang naya sandi. Yata matemahan wang dagang kucing. Nah, dona tuna yatna luh, luh pang jani, tinggal pang dadi dagang luh, nyamar dadi dagang. Yan sampun ikanang, wong rare prasida. Basmi buta, wong yata sajeroning garba basmi buta, arebat akeluarga, yata pralaya ikanang jagat Kediri. Nah, yang bong idang luh ngamatiang rare-rarené di tengah basangé kéto masih idang rebat ada keluargané, pastika ba jagat Kediri Rajané pralaya nyén luh. Ayo, sira yang ibu semua. Inggih Ratu sampunang sumenia, Ratu. Ingsun pada sakti. Wah, yan samangkana lila ritual sira rami. Sira rami bebe pipraya ngadet marikana. Wagi. Ledang, ledang, ayu sira sasuna. Mula-mula kita sisian sira wisa geni. Sadinang mangkin lumampah kita. Sira rami mimpi praya angris titi parikanang pemrajanan. Inggih, Ananda. Ai, urusan-urusan sané mangkin masih jeng rajin pemrajanan, Ratu. Boya jadi tiang tuna yatna. Wagi. Aduh, sira kakang. Men, men kéngkén, Luh. Kenapa, Luh? Nah, yan kéto lautan-lautan jalan, Luh. Jemak jani sok anggo madagang, Luh. Ah, bener, tadi lagi. Kéngkén pang silih, pang sing ada nak nawang, iraga. Lautan majalan. Bener.